Thuan riu e, meic guayna ta khatni Zeliangrongmei Rubrian guay ta sa hei ni zauc chamlou da khou maths tuang question, CRPF, Central Armed Police Forces tuang exam, Assistant Commandant exam tuang date 8 August 2021 khou thaloumei tuang exam tuang question sa zauclou khou. Reyliangmei question khou nai bam the, the time elapsed between viewing a lightning flash and hearing the thunder of a cloud is 10 seconds. If the speed of sound and light and air are 330 meter per second and 3 into 10 to the power 8 meter per second respectively, how far away is the storm? Khou, masei ganvpu, ganvpu khat nai bam the, khou mei kamei hei, ting palikmei khatni, tingthing kakaimei ta kamei sw the, kamei chum hei, kamei minute, mei, second ruh tang sw e sa tuang the. Mei tu cho sam ga khou nu, lightning ting palikmei samei thu ting palik ra, how ra tuang the, kum tina kamei hei. Ting palikmei hei starting time the twna nu sa tuang the, mei, sound, tingthinmei tuang, sound ha starting point, starting time thena khat de khou ruina kum tatmei hei. Meipu gang tangmei ganv khou hei 10 second lai sa tuang the, katuang speed thu azu ta speed hei 330 meter per second the. Hei kummei sa thu distance hei sa thu speed into time sa the, kum thu 330 into 10 seconds sa thu 3300. Hei kumna, option B e, chum option the. How tiiloumei light tuang speed hei 3 into 10 to the power 8 meter per second sa na aniu kalam nai thuy mak khe, aniu ta ti meic lungning ti, balou, ti balou khang kanu hilou pi za the. Kumna zauclou da khou second question. Eight metallic balls of 1 centimeter radius each are melted into one ball. The diameter of the new ball is, khou e ball tasat nai bam the. Khou e ball tasat ha. Mei rauna kamei hei, tii nungc lana, ball daihmei khat kasiamh da re twna sa e. Mei ball thiammei tuang radius hei 1 centimeter e twna sa e. Mei r equal to 1 centimeter the. Kumna hei daihmei ball thu katuang radius hei r the twna r daihmei chaklou ra khou. Kumna aniu thaymei tuang ball hei tasat tuang volume hei, hei ball daihmei karana hei akhatnamei tuang cham puni. Mi tu ball hei thiammei nunc tuang, volume hei kanu zauclou khou ball hei tasat re, ball tasat mi tu katuang, ball tuang volume formula 4 by 3 into pi r cube mei tuang sinsw khou mei equal to mei daihmei tuang volume hei 4 by 3 into pi r thu dai puni the, daihmei the. Tu 4 by 3 khatni 4 by 3 pi khatni hei pi cancel sw the, tu liamhloumei thu tu liamhlou bam tha 8 into r cube. R cube khou nai the. Nu thai question khou tiilou the radius hei 1 cube e. R hei 1 the, tu 1 cube khou ni the, tu r cube. Tu 8 equal to r cube. Nu hei 8 samei tu cho sam hei 8 hei 2 cube sa tuang the, tu r cube. Tu r tuang value hei 2 ta the, tu diameter twice r thu zuk ni tha, tu 2 into 2 equal to 4 centimeter. Mei hei ni option C khou how the. Mei option C chumhmei the. Nu zauclou da khou, the ratio of monthly income of A and B is 7 is to 10, 7 is to 10. The ratio of the income expenditure is 2 is to 3. If A and B save rupees 1000 per second, per month, then what will be the monthly income of B? Khou aniu income nai the, income hei A is to B. Nu ta income tuang 7 is to 10 nai bam the. Khou expenditure ruina 2 is to 3 nai bam the. Saving ruina 1000 khatni 1000 saving sw chamhmei sa e. Kanei saving swmei amount hei kalak khatna the, tu hei tuang income khatni expenditure tuang gap ha hei kanei nu chamhmei phu ta the, chamhmei phu khou sa di khou chu thiak phu ta hei expenditure khatni hei, income khatni expenditure khatni tuang gap hei tin chamhlou khang the. Hei kanei chamhmei sa di thu hei kanei hei karana kum chamh ta kani the, zazau khou. Kummei tuang gap khou hei, 7 khatni 10 tuang gap khou hei 3 nai bam the, khatni 2 khatni 1 tuang gap khou 1 nai bam the. Hei khat khou 3 the, khat khou 1 the, ti chamhlou khou the tu into 3 lou khou. Tu khou 3 multiply sw tu khou ni 3 multiply sw khou 6 nai the. Khou 3 into 3 hei tu 3 3 9 nai the. Hei gap zauclou khou 10 khatni 9 gap 1 nai the. Hei 7 khatni 6 gap 1, 1 1 nai the. Chamh the twmei tuang gap 1 hei space azuh rui sa bo tu saving ta puni the, income minus expenditure tu saving pi zaeng ruina. Tu mei question rui salou income of B sa twmei 10 unit tu azuh puni tha. 1000 multiply sw khou the tu 10,000. Mei hei option B khou nai the, chum option the. khou rui zauclou da kho. A and B together can finish the job in 20 days. B and C together can finish the same job in 30 days. If A and C together can finish it in 24 days, in how many days can A alone finish the job? Aniu zauclou kho. A khatni B rui taanv taanv kariu hei 20 days khou luai sa, B khatni C ruina 30 days, C khatni A rui taanv kariu hei 24 days sa, mi khou total work hei zuk ni tha, total work thu 20, 30, 24 kani tuang LCM laalou kho, tu thu 120 hei total work ta pun the. Ni tuang efficiency phu palou da kho, 20, 120 divided by 20 sa, 2 6 is 12, 3 4 is 12, 24 5, kanu efficiency the. Kum tei thu, hei pa kariu lou kho, hei pa kariu e sa tei thu, 2 times A plus B plus C equal to hei hei pa kariu da kho, kum tei thu 6 4 5 sa thu 15 nai the. A plus B plus C equal to 15 divided by 2. Aniu A kahaw the, A kahaw thu mei B plus C kanei tuang value hei ni kake nai the. Hei B plus C tuang value hei azu tha bam tei thu aniu khou zauclou kho. Hei B plus C tuang value hei khou 4 nai bam the. Hei value hei 4 ta bam ni the. Mei sa thu A plus 4 equal to 15 by 2. A equal to 15 by 2 minus 4. 15 minus 8 divided by 2, 7 by 2. Mei 7 by 2 hei A tuang efficiency the. In how many days can A alone finish the job? A ruina talou namei tuang, guay namei tuang taanv karana taanv ganv khou sa total work hei katuang efficiency rui divide lou kho, sa thu 120 into 2 divided by 7, 24, 0, 7, sa thu 7 3 is 21, 7 4 is 28, 2 by 7 days. Hei A karana taanv ni sa thu mei tuang the option C hei chum option the. Kumna zauclou da kho. A tree is at present 9 feet tall. If every year it grows 1 by 9 of its height, then what will be the height of the tree after 3 years? Sa thu, thingbang hei 9 feet nai twna sa, mei tuang 9 feet hei aniu 1 by 9 increase e twna sa, mei 1 by 9 sam thu, mei lat khang khou mei thingbang tuang height hei 9 sa thu kun hei, hei unit khat bu ku puni sa tuang, unit khat bu ku e sa thu kun thu azu hei 10 gang puni the. Hei mei tuang ratio hei aniu ta khang them thu 9 into reyliangmei tingkum thu azu ni ta 10 by 9 the. Second year khou thu 10 by 9 ku dat puni the. Third year khou thu 10 by 9 ku dat puni the. 9 9 cancel, so 100, 1000 divided by 81, kumna sa thu 12.34 feet hei approximately kha kei puni the. Option B hei chum option nai bam the. Zauclou da kho. A, B and C starts a business by investing rupees 7000, 8000, 12,000 respectively. After a year, B gets rupees 3200 as his share of profit. Then what is the total profit? A, B, C nai bam the. Investment is 7000, 8000, khatni 12,000 nai bam the. Hei kaniw hei tingkum khat khat khang invest e sa, tingkum chamhmei sa tu hylou mak sini de. Aniu resign hylou mak sini de sa tuang cho sam khan tingkum khat the sa khou hei, tingkum khat the, hei tingkum khat the into tingkum khat hei cancel sw ta kan de, kum chana time chamhmei sa tu aniu neglect sw nuh the, ignore sw nuh the. Na hei zero kathumh kaklou khou, hei zero kathumh liamloumei thu tu tha, 8, 12 na the. Aniu question khou sa the mei tuang, B tuang profit de 3200 e twna sa e sa tu, 400 sa tuang the. Sa tu, kanu sa bammei question rui sa, what is the total profit? Total profit thu zu ta 7, 8, 12 sa 27 the. 27 into 400 sa tu, 4 7 is 28, 4 8, 10, 0, 0. 10,800 hei chum option, answer the option D hei chum option the. Zauclou da kho, in a stock clearance sale, a shopkeeper gives 40% off all his items. He incurs a loss of 25% by selling an item of marked price rupees 2000. Which one of the following is the cost price of this item? Khou aniu MP, CP into discount equal to loss, profit, percent, zauclou kho. Mark price hei 2000 nai bam the, cost price ni thay mak ge, discount hei 40% sa e, 40% sa tu tu ta 40% sa tu 20% into 2 sa tuang the, 20% sa tu 1 by 5 into 2 the, discount e sa, discount e sa tu mei 2 unit hei minus 4 sa tuang the, kum sa tu 3 by 5 mei discount hei nai nung the. 3 by 5 equal to loss percent 25% sa tu 3 by 4 sa tuang the, 3 3 cancel, 5 4 za 20 sa tu 400 into 4 equal to CP, sa tu 1600 equal to CP, option C khou nine bam the, option C is option the. Zauclou da khou, the average age of Raj and his father is 45 years. If the ages of the father and the grandfather of Raj are respectively 2 and 3 times that of Raj, then the age of Raj's grandfather is, Raj khatni father na tuang average hei 45 years the twna sa e. Sa tu, Raj khatni father kanei tuang pang kariumei tingkum tu 45 into 2 equal to 90 years ta puni the. Question lu san bam e. The age of father is equal to 2 times of Raj twna sa bam the. Khatni grandfather tuang age hei 3 times of Raj e twna sa khou, ini father F equal to 2R nai bam ni tuang F khou hei 2R hilou khou, sa tu R plus twice R equal to 90 khou nai bam the. Total tu zu ta 3R the. 3R equal to 90 the. Aniu thaymei 3R samei grandfather sa tuang the. Grandfather tuang tingkum hei 90 years the. Kum the tu option B is option the. Zauclou da khou, the smallest number which when added to 10,000 becomes divisible by 20, 24, 30 hei aniu zauclou khou, aniu divisibility of 20 khatni 24, 30 kaniw tuang aniu thay e. Thai, 20 tuang divisibility thu 5 4 za 20, 5 khatni 4 na divisible, divide sw nuhmei tuang number the, 20 ruina kum divide sw nuh kani the. Khou ruina 26, 24 tuang thu, sa tu 6 khatni 4, 6 4 za 24 nai bi zay ruina 6 thu 2 thiak zauc dang ta 2 into 3 khou aniu zauc dang the. 30 thu 3 into 10 aniu zauclou khou, aniu 10,000 khou option A hei plus sw khou, sw zauc khou, 10,120 mei hei aniu option A zauc khou, mei last digit hei 0 the, last digit sa tu 5 khatni 10 hei sw nuh the. Tu 4 thu 4 hei ni 20 hei 4 hei ni nuh the. 3 hang thu zauc khou, 3 ha, 3 hang zauc khou, 3 zauc khou sa tu hei digit guay plus sw thu, mei 1 plus 1 plus 2 sa tu 4 the, 4 hei 3 rui divide sw nuh khe, kum sa tu option A hei eliminate sw khou khatni option D ni zauclou khou, option D hei aniu plus lou sa tu 10, 0, hei last digit hei 3 nai bam the. Last digit 3 sa tu 5 hei sw nuh khe, khatni 10 hei sw nuh khe, kum sa tu hei tuang option hei ni aniu cancel sw dat ta the. Khatni option C hei zauc khou, option C hei ni zauclou nga khou, 10080 nai pun the, mei hei last digit hei 0 the, 5 khatni 10 ruina sw nuh the, 4 hei ni sw da khou sa tu 80 nai the, 4 hei ni nuh the, 3 rui ni sw da khou sa tu kummei hei 1 khatni 8, 9 nai the, 9 hei 3 rui divide sw nuh the, kum tu option C hei sw option the. Kum tu option B hei ni zauclou da khou, option B hei, hei ni laa khatna kai pun the, 10800 mei hei ni laa khatna 5 rui ni sw nuh the, 4 rui ni sw nuh, 10 rui ni sw nuh the, 4 rui ni sw nuh the, 3 rui ni sw nuh the, tiki aniu option C hei sw option the twna saloumei tabui ba cho salou tu. Question khou hei smallest number twna sa, smallest number sa tu 80 hei 800 khou suang thiam the, kum zay ruina hei 80 mei hei sw option the twna tuang the. Zauclou da khou, how many different words with or without meaning can be formed by using the letters, the word COVID? Mei question hei tabui tuang para, tabui tuang unit resource hei tu permutation samei ta, permutations tuang topic the. Mi sa tu mei COVID number lakeng azu siam pan nuh bo sa ta hei palou khou letters na 1, 2, 3, 4, 5. Five letters na tu 5 factorial tau puni the tu 120. 120 ways, 120 kum, 120 words kasiam pan nuh the khou ruina. 5 factorial sa tu azu tu aniu thay makmei nai bam khou ne tu 5 into 4 into 3 into 2 into 1 sa kum the, kum sa tu 120 hei kum ganv the, hei option D hei sw option the. Zauclou da khou, a shopkeeper gives two consecutive discounts, 10%, 5% respectively on his items. He then adds 20% GST on his items. If an item has marked rupees 2000, how much more or less actual price of the items a customer has to pay? Khou hei aniu khou customer mei selling price kasa shopkeeper ruina siam patmei tei Khou mark price tei 2000 nai the, discount tei 10% sai tu 9 by 10 the, 5% sai tu 19 by 20 sa tuang the, mei selling price the. Selling price khou aniu GST kasiamh tuang the. GST tax 20% kasiamh the, mei sai tu 20% sai tu 1 by 5 sa tuang the, 1 by 5 of selling price. Shopkeeper ruina kasiamhlou tuang selling price khou tei aniu tang the, plus swlou khou kum sai tu 10, 20, 200, 10, nai the, kum sai tu 90 into 19 plus 1 by 5 of 90 into 19, sai tu 5, 1 by 5, 5 is 40, kum sai tu 9, 9 is 81, 9 1 is 9, 17, 0, plus 19 into 18 za khou 9 8 za 22, right hand, now 15, 19, 2 6 3, 326, 362 khou nai the, plus sw khou kum sai tu 2 7 362 hamh gay na. 2 4, 342 sa tuang de, kum sai tu 2 nai the, 4 5 7 10 2 na hei. Shopkeeper ruina customer khou zuatmei tuang discount ram rap, tax ram rap, kariu ngam tamei tang khou selling price khamhliangmei zuan rap twmei tei man de the, rupees 2052 the tiki. Mei mark price loumei thu kala de thu 2000 e, mei azu increase sw bo samei tei aniu 52 hei increase sw e, mei tuang percentage hei phu paro sa tuang the, mei tuang percentage tei phu pakhou sa tu 52 divided by mark price tu zu tha 2000 the, mei sa tu 100%, mei sa tu 0 0, 2 10 20, 2 2 4, 2 6 12, mei sa 2.6%, 2.6% more sa tuang the. Mei sa thu option B hei nai bam the. Khou ni zauclou da khou, the difference of compound interest and simple interest of a sum of money at the rate of 5% per year for 2 years is rupees 250. The sum is khou compound interest zauclou khou, compound interest khou aniu rate de 5% nai na, de 5% samei thu 1 by 20 sa tuang the. Aniu compound interest khou aniu thei compound interest khou amount khou calculate sw e, amount divided by principal gang the, amount thu zu ta 20 plus 1, 21 nai the, principal tei 20 the, time tei thu zu ta 2 nai bam the, 21 square sa tu 441 nai the, 20 square sa tu 400 nai the. Tu kanei tuang difference tei compound interest ta puni the, 41 nai bam the. Khou aniu simple interest ni zauclou da khou, 5% into 2 years nai the, kum sa tu 5% sa tu 1 by 20 the, into 2, kum sa tu 1 by 10 nai bam the. Mei simple interest the, mei ruina principal the, principal hei kala khatna the. Khou aniu 10 nai bam the, 400 nai bam the, kanei tin chamlou khou, tin chamlou khou sa tu khou hei 400 na multiply swlou khou, 1 by 10 into 400, khou kabam khou multiply sw thu, karuh khou ni multiply swlou khou, mei sa tu 40 rui multiply sw khou, 40, 40 sa tu khou 40 nai the, khou 400 nai the, taw thu principal 400 khou nai the, khou principal 400 nai the, cham the. Hei tuang 40 hei simple interest the, khou question ni salou ta compound interest minus simple interest equal to 41 minus 40 equal to 1. Mei 1 unit hei 25, 250 rupees, 250 e sa tu, katuang sum principal thu zu thamei into 250 sw khou tei 25 4 za 100 kumna the, 0, 1 lakh hei chumhmei option, answer the option A, khou 1 lakh nai the, option A chumhmei option the. Khou zauclou khou, how much water is to be added to 25 ml of alcohol so that the mixture contains 25% of alcohol? Alcohol khou nai bam the, khou dui hei riatlou the, kum ganv khou taw tu mixture guatna the, alcohol is to water nai the, alcohol hei 25% ni sa kan tu, the rest 75 thu water tap ni the, 25 only 25, 25 3 is 25. Mei sa aniu thei, mei 1 unit hei 75 ml e, question khou tii luan the, 75 ml of alcohol san luan the. Mei sa 3 unit thu zuk ni tha, 75 multiply sw khou, 3 5 15, 3 7 21, 22, 225 ml hei dui haloumei added water tuang quantity the. Option B chumhmei option the. Zauclou khou khamliangmei question khou, if 35% of a number is 416, more than 27% of the same number, then the number is, or no, 35% of a number minus 27% of a number equal to 416 kumna the. 35 minus 27 sa to 8% the, 8% of n equal to 416 sa to n sa, mei hei 8% sam 8 by 100 sa tuang the. N 416 sa to n sa to 416 into 100 divided by 8, 8 5 40, 8 2 16, sa to 5200 hei aniu kum sa the. Oh, ham ge sa the aniu. Heikumna ni san e 35% minus 27% equal to 416 sa to aniu 8% equal to 416 sa to 100% will be equal to 416 100 divided by 8 equal to 5200. Heikumna aniu san the. Asei thu khou rui luaimei sw kani the, video hei gay ta tuang nai the, like swlou o, subscribe swlou o, share swlou o, ku the.